Sambal bakar enak. Halo guys, aku mau mukbang nih ya. Jadi aku mukbangnya di kebun. Nih, kebun semai jeng jeng. Dan ini dia guys, menu makan kali ini ada ayam, ada apa ini? Jantung pisang, ada telur rebus, ada juga petai. Nah, ini juga ada sambal guys, sambal bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita makan. Yang pertama kita makannya itu jantung pisang. Jadi jantung pisang ini tadi aku bakar dulu ya guys ya. Sekarang kita makan. Mantap sekali guys. Dan ini aku mau makan ayam bakar. Tadi tuh ayam bakarnya gosong karena kelamaan aku tinggalin ya guys. Ini aku makan sambil minum juga karena gak kuat. Ini seret banget kalau gak dikasih air ya guys. Dan rasanya lega sekali setelah minum guys. Nah, sekarang aku lanjut makan. Ini ada daun apa namanya? Aduh lupa. Daun kemangi ini teh sama daun katuk. Apakah kalian suka? Dan ini terakhir ada sawi juga. Iya masih ada pete. Ini pete yang paling aku suka. Nah, aku juga tidak lupa untuk membawa Paramek. Ini obat andalan aku. Dikarenakan aku lagi nggak enak badan ini, nanti setelah mukbang aku mau minum dulu obat ya guys. Sebenarnya aku bingung guys, sebenarnya itu obat diminum atau dimakan sih? Ya udahlah terserah, yang penting aku sekarang lanjut makan. Petainya juga ini enak sekali pemirsa. Aku di sini ditemenin bocil-bocil. Mereka aku ajak mukbang tapi mereka gak mau guys, katanya gak enak. Ini apaan, lalapan doang. Ya udah sih, kalau kalian gak mau ya aku sendiri saja makannya ini, biar kenyang, biar cepet sembuh juga. Oh iya, kalian nontonnya sambil makan gak nih? Kalau sambil makan berarti kita botram dalam keadaan jauh, jauh. Ya udah nih, aku lanjutin lagi makannya ya guys. Sebenarnya ini harus anggun banget makannya, tapi aku benar-benar gak bisa. Ini sebenarnya aku udah berusaha seanggun mungkin biar terlihat anggun, tapi entahlah di mata kalian ini aku makannya anggun atau tidak. Sebenarnya aku nggak bisa ya guys makan anggun gitu kayak orang-orang. Aku kalau makan tuh sebenarnya suka kakinya diangkat satu guys. Nah, aku selesai makan dan aku minum obat sekarang ya. Selesai sampai di sini aja ya guys. Terima kasih yang sudah nonton. Dadah.